Pokrój mięso w grubą kostkę. Wrzuć na rozgrzany tłuszcz. Smaż na patelni, aż się zrumieni. Weź cebulę i marchew. Cebulę posiekaj drobno nożem albo maszyną. Wrzuć do mięsa i wymieszaj. Marchew zetrzyj na tarce albo w maszynie i wrzuć do mięsa. Wymieszaj wszystko i podsmaż. Wlej bulion do patelni. Dodaj liście laurowe, ziele angielskie i czarny pieprz. Przykryj i tuś, aż mięso będzie miękkie. Ugotuj kluski śląskie. Nałóż kluski na talerz. Polej gulaszem. A jeśli chcesz zaskoczyć dziewczynę domowym gulaszem,